Слушай, мы сейчас попали в гетто, в русское гетто в Уфе. Тут очень опасно, еле как отвязались. Шо? Алтынай мастер-класс булды. Нисек там? А, ана унда нисек? А, Там можно походу. Ленар снимает свой влог. Ленар, как у тебя канал называется? Һин башҡортса или минең башҡорт? Ай, ты башкир, что ли? Э, Бать, ты молодец. мин запикну. Мин дә башҡорт. Мин һине татар икән тием. Ага. Вы, блядь, бог язык от Ага. Э, бына бер әллә ҡайҙа китеп ултырабыҙ? Беҙ ошо заборға. Бына ошо заборға. Не, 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 не кәрәк, беҙгә забор кәрәк, чтоб, чтобы, не буду говорить зачем. А, может, пора. Может, Ленар һине машина итеп көтөп тор. А, кстати, була и. О, Хәҙер беҙ тупик эҙләйбеҙ ошо видеола ҡуйырға. Хәҙер беҙ тупак эҙләйбеҙ. Шакур. Рэпер, ты не рэпер. Видео төшөрөп. Видео төшөрөп. Артур, туҡтағылыҡ әле һин. Ай, Султанғол. Ай, Султан. Шаяртам. Ул рэпер, короче, прикинь. Бына беҙҙең сегодня наш оператор. Беҙҙең оператор башҡортса һөйләй, башҡортса һөйләйем. Беҙҙең оператор Если фильм төшөрөргә кәрәк була, Оператор, короче, алмазхолдинг.ру. Артур Султановтан бер ике һүҙ кәрәк еще. Беҙҙә, беҙҙә Өфөлә ундай оператор юҡ бүтән. Айнур Аскаров из Уфы с любовью ҡаранығыҙ. Вот Алмаз снимал. Вот. Шуға бына яңы ғына Ленар менән контракт подписывать иттек тә шуға хәҙер шуның по контракту йөрөп ятҡан булабыҙ инде. Ага. Мин ага түләйем 30 мең айына. Әҙ булһа ла инде ҡалай итәң инде. Дуҫ булғас ярҙам итәң инде. Белмәй, асыҡҡайны, KFC-ға инде тамаҡ ашайбыҙ ҙа инде. Шунан ҡуҙғалабыҙ дальше. Һәпәләк уйнайбыҙ бөгөн, һәпәләк. Это... Слушай, мы сейчас попали в гетто, в русское гетто в Уфе. Тут очень опасно, еле как отвязались. Шо? Икенсе ерҙә тупик эҙләйбеҙ, короче. Пацаны, куда зашли? Семечки есть? Ой, блин. Әллә ҡайҙарға килеп эләктем. Беҙ Өфөнө тикшерәбеҙ генә. Уфала улай, унда урындар Мин дә уйламағайым. Минең видеом фәһемле булып сыҡты әле, беләбеҙ. Ана, мин крыша башына мине бер төшөрҙө. А мы тут. Это мы. Сними себе одно место. Понял? А, хорошо, уходим. Придурок. Я постеснялась. Понял. Ну, лучше он порой сними. Аманда, әрләй мине. Бына, инәй. Все, артына китеп барғанын аңлатмай. Если я где увижу, я тебя потом поймаю, ноги поотрываю ногу. Понял? Да, понял? А вот посмотрим. У меня зрительная память хорошая. Нимәгә билетты арттан ҡыуып итеп биреп әбей. Нейҙәр ҙә Уфала самый ҡурҡыныстары ине. Әбейҙәр. Ну. Юҡ китеп бара еще, яҡҡа китеп бара. Ә нимә һин төшөргәнеңме әллә? Төшөрмәнем мин. Просто үҙен төшөрә, теге әйтеп, яҡта. Шулай үҙен төшөрөп барам. Уйлай. Эй, Йүгереп килгән дә ошо яҡтан. йүгереп килгәнде. Тегендә йүгереп киткән дә башта углға сворачивать иткән. Эйе, боролған төшөрөр кәрәк бит инде беҙгә инеп киткәндә. Алып тор камераны. Шулаймы?